fo sungalo kada mna suri doma ebe bana abi ebe bana duna suno ka fo alala doni wati be tibi ko kan ebe sumo ni ngeta ni ka ba duna suno la nyoya ka ande ka do ini muso che buto ha fu sunte wati mena ne o kata ke ile bolo masira la o kata ke ibolo slama ya na tone si la wala ini mi da kan wolo yala sai ka sunduru sara le abanne wole la tela do ba yira ka mona lula fo le mo mi ka tele kele sunduru ta tele kele kuma kala foi kila sunte kama soro ini di anane na fanga soro lima katimi ala taala la jamari kana ko kan o be kala pali ki si mu me pela deni su wallahi kutina na tele kele soro kala mona lu ki ko su mala moka ba lon law ba yira ka mona lula ne la nyoya ka ke ile ni muso wote sungalola ini mi da kan o saba wole foni ikanka dita meno ya premier no manoya ila flananke no manoya ila sabananke me mona lube ko saba o mafena mo pela de ni katalona ka fo ja ko me sundete ko dinne apana te nya modi o fana aju ato be aka fonni kala dina famel ko mati mo mala mo kan wo premier minale ni jonkele ka horoya adamade me John yaro mo tele me no bini John soro ngbe yani me John John te ye no ka sanda te kala lo fero apana ndagbele yani na adamade ngutru sando yoro no wo sambe be kala ka ko wodle boto ye no kuye yori ta kata John soro ka kan hore ka santima ka ba kala blai ta la barala de ya fo en ko ibe ke horole mo si la juluti la wutu koko bi di ala ile se ka ke yirenye mo la lo ati ko ka wutu yire kan ni ile yire kan na ko bele o be kala mene ene ala o ala wuche oba wole no do se make mo be nyedo e ka anka mineke siyamu shahrayn mutakabi'ain ye karo fula sun ka tun nyona sungaro ibe ko suwo bi bola sorola sungaro be bana ye karo fula sun ka tu nyona ibe telekele mlala fo kada mna ko fana a zero fora sele ya pe tunguni nyona karo fula tele bi woro ba mona lu amma fene islama ya na tone sila ko pela ka fonna ka yira mona lu la ka fo ko tulungo te sungole sebena ngole ibaro tinyala ina ala taala le blali nyona ne o mano ya mo minyedo e kan kamineke misiki na bi woro ka ola duni misiki na bi woro ifana hala duni na suma nela min awsat ma tutimuna ahlikum ai suma membe kala chemangele o wati ka fo menda no ya na bele wo te kala de ifana ma oblige ka fo menda gbele na bele yo ke mo unye me membe me chemangane mo ute nyime no ado fana date bela ile makoju ya kafo fuye na suman da bela yere lele imalola me min awsat ma tutimuna ahlikum ila de mayala doni na peme na woche mata me afisa bele wote abe fana afisa me na wote yiro jaye misiki na biworo la dumni woro kala dina famu yal ko nyuma di mo mala mo kala lon la uka kuma yoro me ko kan yala sa kutime foni ni wo chele la kolo muso ta ke to di kama soro muso oblige ne ka fo kwa achela jamari kana la jebi amma ko be sala la wati na muso ta kiti ka to di lon la do ko yoro lo eno ko kiti te muso ma kama soro chele na force la kala do apodaro me muso ni minda kan ayira afuru chela ka fo mo dinamino mo ka dina bunye sungaro kalomene blala mo harijero le ate blala be harijero nala le chien kele pesa san kono ni kita otie gwati kunguru ni la di anye koson o be kala ya lo ka fo ibe kole ka wole ini ala ta la tena na la beno ini ala ta la tena bena meno ibe bla ala tana lo ibe ala tana lo ko ke ikan ka o fona hakili di tema ka yira la ka fo ala la ko men jabrala ni o benda te wole mabola yala li ka place akokan me ni le fana ma oke o be kala ina iba mingala la jamari ka ni iba mingala la de boro kala e kan kita kungo ya osoro kala mona lu ki so ma la mo kala sunte fento minele muye ke fara te mulo ke fara botaro me alala ina sumente la forase fu ya julu le sara mo mena do ni ka tele
wala ma ani mina telero wala ma afoni ko komu ye suntela ana wo kala telero wuti kan ka suwo juni sara mais tome sini wala kayira tira kwa halaka dunia mu men sungutu ale ma sumbla tele kana minga ne sungaro le mema ke sungaro le ale sunero wutu wati bela kafoni do ni kala sulero soma na la sundo falaka o asiro te beke wala tele kelemeti mina ko kawon nana tela kadia na ndoni ke kate kadia na mini ke kate kadia na ngoke wallahi patu obra iso ba mona luwa mafene sungaro bato sumindele mo amafene ba ala ko hadisi kudisi kono di ko adamaden bato susu kala pe adamaden ni le ape adamaden tale ko sungaro kile pesa sun wa ale ala taala tale mina na wakala adamaden flanga fu ya kala kata bianka na te fingbere nyem aka ande kaka na te menye ebe finka na te la fingbere nye wo flanga fu ya lele do uye ko sola do uye jo sola do uye iri sola do uye mo ala mo ba sola do uye tala su sola wo be kala bato mo didi le wole ifana mbe o kala ye flanga fu ya lele wo mo la bato tinya la le e ko me sangi guru be gbasi la kabo eno nyam mais mo uye o kala mo fana do uye heji kala ko fo nyame ma ko foka samene ko sanza ko tala heji la ko nyala kwa be heji kata to nyini ma ko fo ma to ko lai ko ninge yesu su ko be beta heji la mine kumvan la fo ma ko alhaji kwa be bo heji la wo bunye wo la ko kan aha mini mine wole wo ha min dala o tala pato ko ma ko kala wo ba yira mo la ka ko mo be se heji kala fingre nyemi na la o tala do se la wiye na la misiri la ko aka na fo ko depuis misiri ko dam nan ko ne ma yeba ko fo ne nzeli ko ne manzeli ko ni be sala lumina wala mamo be sala manzuma seli ko kana na gbele ya ilo ne nzeli do ya se la o ko so do wiye ko nyima kala ko fo ko foka sa ko nyame na ko mo nyima ko dan ko apolo plan ne fe ko wori di la mo ma prebrele ko abade mo be ma de mena fanda mo de mena be ato fo ato se beta do akala o ko so do wiye sinji tu na ko fo ko foka sa me ko ne menti de mo wo che ya ko sa bi ma mo tie to nyini ko so do wiye bato kala to nyini ko so do wiye bara nyima kala to nyini ko so do wiye kala place nyini ko so do wiye kala nafulo ko so me ko fengbere me ye na ma se kala ko bere ko so fo Allah taala wole sunu ebe se ki se bita kana misiri kono kani seli ila seli ko be da fani de fo foi makaro me na kala mi na ko fo kina ni misiri jadi ka ine Allah taala wo yere Allah ki ka yere ro wole Allah taala le ani ile nani objectif mena mena ila bola bona kana misiri la ile na Allah taala le ka mais sun ye be marasa ye mo marasa ko gbere su fero de no iti se mo marasa la suno iba ko la mo ye kute suno ibe do ni kala ile re gbo kala kute suno ido ba ko la mo ye ku ye suno ye ko me na wo be ne ile re gbo kala ka fo kute suno wole ko so ala o tala na fola ko sundo la bar slama che slama muso ye bato susu kala abe italele ibe sakala fingre nye ibe sakala la otala nye ibe sakala to nyini koson ibe sakala place nyini koson ibe sakala na folo nyini koson ibe sakala ko bure koson me ko sun ko kala pinklime nye wala ala otala kala molo mota kala ala otala nya la mo wole kosona wale ala otala le fana to sun saradila we example mi de mo na lunye ye mo be bara mo bara la yanoni ye bara la be drive la wala ma ye bara la mo le bolo karo be sala ila wori ila kontila karo be sala ila wori ila kontila karo be sala ila wori ila kontila ikila se fulo wala mai malo ile re makoto wala ibrani mene ila wori ne wori ma do ka kata anya boyrom no ka obiro dialo ini barati yere forte se nyoma me ala ko wole ma ko ale ala le bukoto sundu la sala la apraila o example minele ile bara la bedra ifumena ibe sanyi jirika ke ye bara la ino ila wori be na ila kontlela longere nga boro bara ke la bara tiere buko ye bara la bedra ifumena wokundi
wo ki wuli ka fɔ bi fa ka sa na baara min kɛra ne yɛrɛ gule wa ta sara o de la man bolo la ne yɛrɛ gule ɲa bɔ tɔ gbɛrɔ nani min la nani ne fa ka sa na baara ɲuman min kɛra ka a sara o dama mo na lu bɛɛ la den ngalo ka fɔ o sara di ma o wo ni min yena kɔnti la wu tɛ sukule kala dina famille ko ɲuman di mo mala mo kɛra wo dunya exemple le ala o taala ta mo ko o yena di walillahi al-makalu ula mo na